Жакъад цо халкъалда жаниб уже гӀаммаб къагӀидаялъ бичӀчӀи лъугьун буго. Доб мехалъ цинги имамасде данде рукӀарал чагӀи жакъадги исламалде данде хӀалтӀулел ругин абураб. Гьанже гьеб рахъ хал гьабун, жакъад нилъеде гьеб жо бачӀунаро, нилъеде гьеб гӀунтӀизабизе рес гьечӀо, щайгурелъул Къарахъи яс жиндир «Барикъату суюф» тӀехьалда хъвалеб буго Къелдирица гьабураб имамасе кумекалъул. Гьеб цо рахъха. Цоги рахъ босанани, илани гӀалимзабиги руго. Гъодинан доб мехалъ имамасде данде рукӀарал чагӀи, жакъад исламалда кумекалъеги ругел чагӀи, гъозие къимат кьезе бегьулищ? Доб мехалъ данде рукӀаралги жакъад данде ругел ругила абунги. Гьеб жо бегьуларо, гьеб жо къияс гьабизе бегьуларо гьедин. Щайгурелъул нилъеда лъала асхӀабзабазул мисал босанани, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Абу Жагьлил вас ГӀикримат, гьев кӀудияв сахӀабияв ккола. Гьединго Халид асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гьесул эмен Валид бин Мугъират, аварагасде данде чӀаразул бищун цевесев вукӀана гьев Валидги, дов Абу Жагьлги. Гьелцинги гьеб мисалги бачӀунаро. Жибго гьеб гуребги, гъоб абулаха нилъер, генал кьолила цере, гьелцинги гъоб такрарлъулила гъодинаб жо, ну, гъоб гӀам гьабун абулеб жо буго, амма хӀукму къотӀизе бегьулеб жо гуро гъоб. Гьеб мехалъ гьедин хӀукму къотӀулеб гъунани, гьелъул магӀна кколеб буго гьел геналзда рекъон букӀунеб батанани. Мисалалъе, НухӀ аварагасул вас, гӀалайгьиссалам, васас инсул авараглъиялда иман лъечӀо. Куфралда хвана НухӀ аварагасул вас, гӀалайгьиссалам. Гьединго цинги жиго Шамил имамасул вас, рахӀимагьуллагь, нилъеда лъалаха гьесул ккараб къисмат, дов Россиялда гӀебедеги вукӀун. Элъ гьеб жо шаргӀалда битӀун гьечӀо гьеб жо борци. Доб мехалъ имамасде данде рукӀарал чагӀи жакъаги данде рахъулел ругин абураб жо.